Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Ekramullah, aziya 4 tarík Me 2024, cónibaror hóbor, ARC News. Hóboror surhí. Cóto cóoror mazé kissú musolman ókkolóre modot Rakháingor. Bangladecót asé dé kissú Mok ókkolóre Bormát lizai sára dibar kucíc AA-r. Arkanor Punaden cóoror manúic ókkolór biyaram feçor. Militari hókumotor loráir zoriya Indiyar zobinot dáil goidé endilla kissú decáitta ókkol decót ferot. Hóboror tofsil. Arkanor cóto cóoror mazé militari torfóttun buúñ ókkol maronor zoriya kissú bouwáindor zamai mori giyé dé dó, kissú zamaiyaindor bou mori giyé dé dó, kissú bammar fuziyáin mori giyé dé, endilla manúic hodúnoré endilla Rakháin cómazor zimmadar uggúar torfóttun kissú modot di giyé buli yó hoiyé. Endilla kissú kissú zagar mazé ocánti ól ói ailé yó cóto cóoror mazé ehónor thaimor mazé éddur ocánti nái buli yó hoiyé. Arkanor zobinor uore musolman loiyóre Rakháin cómazor manúic ókkol loiyóre fuañijja dustáini tákibolla buli hár thaimor mazé kucíc gorí za buli yó Cuelu hoóde ibár torfóttun hoóiye dé yó asé. Ehónor thaimor mazé Arkanor zobinor hál haliyot Mondu dó Butidongor musolman ókkolór uore fózzat ókkol ói ailé yó cóto cóoror mazé honó musolman loi fózzat nái buli yó ibár torfóttun hoóiye dé yó asé. Ehónor thaimor mazé cóto cóoror mazé ocánti ói aiyé dé endilla kissú musolman ókkolóre cántir torof loi táki faribólla buli yó Rakháin cómazor torfóttun kucíc gorí zaibar acá loiyóre ham gorí zadde énanoddú. Endilla ehónor thaimor mazé naforoti kissú Mok ókkolór torfóttun Arkanot asé dé Rohingyar uore yó becá becí ocánti diyaiyér buli yó hoiyé. Na, yián óiye dé Nirendra Report. Bangladecór zobinor uottún házaror uore Mok ókkolóre Bormar decór mazé lizaiyóre zaga dibolla buli ehónor thaimor mazé AA-r torfóttun kucíc ókkol gorí zar buli yó hoiyé. Bormar decót asé dé Cémpenor Polwa cóoror mazé endilla Bangladecór Mok ókkolóre lizaiyóre zaga ókkol dibolla buli ehónor thaimor mazé AA-r torfóttun becá becí kucíc wagera gorí aiyér buli yó hoiyé. Endilla Polwa cóoror mazé asé dé Kulaicon zaga zenan énanor fara hodúnor mazé asé dé manúic ókkolóre AA-r torfóttun hókumdari goijjé dé íbar mazé becá becí bac ókkol dibolla buli yóre hókumdari goijjé buli yó hoiyé. Endilla bac ókkol nodedde óile ocánti dibo dé énanoddú endilla decóitta Mok ókkolóre ehónor thaimor mazé bidecóttun golai golai Mok ókkol Arkanot dó Cémpenor mazé becá becí gorédde énanoré dahá zar buli yó. Kintu loráittún ekzon basi táiye dé íbar torfóttun hoóiye dé yó asé. Ehónor thaimor mazé AA-r torfóttun Mok ókkol Bangladecóttun lizaiyóre zaga dibolla kucíc gorédde eçé 2000 foijjonto gór ókkol banibolla buli ehónor thaimor mazé Mok bagi AA-r torfóttun becá becí kucíc wagera gorí aiyér buli yó hoiyé. Yián óiye dé The Arakan Times Burmese report. Arkanor Punajan cóoror mazé asé dé endilla dukkíta kemp ókkolor mazé ehónor thaimor mazé feçor biyaram loiyóre becá becí fuziyán ókkolor moot ói zargói buli yó hoiyé. Endilla Punajan cóoror mazé tin zonor uore manúicor moot óiyoré becá becí manúic ókkol ehónor thaimor mazé dhoktor hánar mazé bótti asé buli yó hoiyé. Ehónor thaimor mazé becá becí feçor biyaram, galamani biyaram, odde feç koñçani biyaram loiyóre becá becí Punajan cóoror manúic ókkolóttu tokolifor sámna gorá foredde. Íbar mazé dukkíta kemp ókkolor mazé becá becí háibar faní yó sáf faní nofadde énanor zoriya becá becí manúic ókkolóttun biyaram loiyóre tokolifor sámna gorá forer buli yó dukkíta kempottún U Aung Min hoóde íbar torfóttun RFA mazé zanaiyé dé yó asé. Ehónor thaimor mazé becá becí biyaram loiyóre manúic ókkolóttun endilla sámna gorá foredde óile becá becí decór hál haliyot ocánti thaimot foóñiccé giyé dé thaimor mazé becá becí perecanir sámna gorá forer buli yó hoiyé. Endilla dukkíta kempor mazé háibar faní dó endilla ocánti zaga ói giyé dé énanolla buli yóre lorasora goitté yó becá becí tokolif buli yó hoiyé. Yián óiye dé Punajan report. Februarir 1 tarík 2021 mazé militari torfóttun ana tíñgoronor zoriya Indiyar zobinor uore kissú manúic ókkol gigil giyé dé indi dukkíta boni táikkil dé Indiyattún 38 zon foijjonto Me macor 2 taríkor hálodor mazé foóila baror Manipur hoóde éntun decót wafas ferok diyé buli yó decór Wang Yi-r torfóttun hoóiye dé yó asé. Militari loiyóre AA loiyóre hámla ónor zoriya becá becí endilla Indiyar zobinor uore Bormar decór Mog ókkol faral goillé endilare ehónor thaimor mazé mazé wafes Borma Arkanor mazé ferok diya cúru goijjé buliyóre yó hoiyé. Endilla Arkanor zobinor uottú beca beci manúic ókkol Indiyar zobinor uore endilla matara foóñiccé dé endilla manúic ókkolore hár thaimor mazé Indiyar hókumotor torofóttun sáza di zaibou dé enán uddú endilla beca beci manúic giyé dé endinor bútottun ehónor thaimor mazé decór mazé wafes ferok di zar buliyóre yó hoiyé. Yián óiye dé India report. ARC News ore sóiya fúnoiya like, share, comment, subscribe goríya ókkolore tehé dilor sáte cúkuriya. ARC hóborore onora hár thaimor mazé sóiyi hóbor faito mone hoón dé óile onorar fuañijja egana guccí ókkolore ARC r hóboror link ókkol share gorí do, ar hár ekzonore subscribe goríbolla arzu goríba buli añára acá ummot gorómor. Koume zodi support no goré dé óile honódin hóboror tonzim boni no faré dé ítalla buli koumor support loiyóre añára solibólla buli sai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.